Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih melimpahkan nikmat sehat, afiat, panjang umur pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang besar harapan kita, mudah-mudahan bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan di dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Khulasatu Akhlaq As-Salafis Saleh. Di perjumpaan yang terakhir, kita sampai membaca, "Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum adamut taghali fi thiyab." Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, mereka tidak berlebih-lebihan dalam perkara bepakaian. Mereka para salaf kada balabihanan dalam urusan bebaju, bepakaian, dan atribut apapun nang menempel di awak. Artinya kada gengsi, kada bapilih, kada peduli harus dari kain apa, kain A, kain B, kain C, yang penting menutup aurat. Bahkan di perjumpaan terakhir kita membaca Sayyidina Ali bin Abi Thalib memberi nasihat pada Sayyidina Umar ibn Khattab ketika mana Sayyidina Umar menjabat sebagai khalifah. Ujar Sayyidina Ali, "In aradtal luhuqa bi sahibaika." Wahai Umar, apabila pian handak membersamai dan menyusul kedua sahabat pian, yaitu Baginda Rasul dan Sayyidina Abu Bakar, apabila pian handak membersamai dan menyusul sidin di akhirat, bersama-sama pulang takumpul, yaitu faraqqi qamisak, maka gamis pian nang rabit dan balubang tambal, alias kada usah baganti gamis hanyar. Wakhsif na'lak, sandal pian pagat, jahit sambung. Kada usah baganti hanyar. Wa qassir amalak, pendekakan angan-angan pian. Kada usah kapapanjangan berangan-angan seakan lawas lagi hidup di dunia. Dan yang terakhir, wa kul duna syiba. Makan silahkan, tapi jangan sampai kanyang. Nah, sesederhana itu gambaran seorang khalifah Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Dan itu nasihat dari Sayyidina Ali nang dipakai oleh Sayyidina Umar. Yang mana jar ulun, bagaimana perbandingannya dengan pejabat-pejabat zaman wahini? Ada pejabat ketahuan memakai jam tangan, ternyata dicek harga 1 miliar. Jam tangan 1 miliar, bayangkan pian. Wakil rakyat betampai kemewahan. Istri pejabat tenteng-tenteng tas Maupload foto di medsos, sekali dicek harga 150 juta tasnya. Maka tiap momen baganti tarus tasnya, diupload pulang. Yang seandainya tas itu dijual, tukarakan nasi kuning sakacamatan kanyang. Nah, jauh banar perbandingannya. Makanya pejabat-pejabat publik itu jangan betetampai kekayaan. Tanggung jawab moral pian. Masyarakat nang masih mara sakit pencarian, nang makan sekali sehari, ada nang dua kali sehari, ada nang bahkan 2 hari makannya sekali. Melihat postingan bini-bini pian nang memakai tas ratusan juta, memakai jam tangan ratusan juta, jaket ratusan juta, baju bemerek harga nang sampai puluhan juta, itu secara moral kada pas, kada layak pian jadi pemimpin, kada mengerti. Sayyidina Umar gamis rabit ditambal, sandal pagat dijahit, makan kada sampai kanyang. Sehingga terasa keadilan itu. Rasa keadilan itu pun ada di masyarakat ketika melihat pemimpin kayak itu. Berkaitan pulang dengan adamut taghali fi thiyab, para salaf itu kada berlebihan di dalam berpakaian. Kana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul, Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud berkata, kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akhsyana minkum thiyaban wa araqqa quluban. Ujar Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, sahabat-sahabat Nabi dahulu itu paling kasar kain pakaian baju mereka, tetapi paling lembut hatinya. Wa sayati zamanun yakunu ahluhu araqqa thiyaban wa akhsyana quluban. Akan datang satu zaman, satu masa yang mana mereka-mereka penduduk di masa tersebut, baju mereka paling lembut teksturnya, tapi hati mereka nang paling kasar. Terbalik. Sahabat Nabi itu, jar Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, dari segi jenis kain baju nang dipakai paling kasar. Ada nang bahkan kain goni nang kita bahas semalam. Pokoknya gatal di awak, kasar bahan bajunya, tapi hati paling lembut, mudah menangis, mudah takutan, mudah ingat akhirat. Akan datang satu zaman, jar sidin, urang terbalik, bajunya lembut, ibarat nyamuk hinggap tu tegelincir. Lalat ngeng hinggap tagugur, saking licinnya baju. Bajunya lembut, hatinya nang kasar. Hati kada mudah menangis, kada mudah ingat akhirat, hatinya selalu buruk sangka lawan urang, hatinya hasut, iri dengan harta urang, hatinya menyambat urang, muha tersenyum, hati menyambati. Han. Mengerti lah pian, muha tersenyum, hati besesambat. Kaya sinetron tu rancak. Sinetron tu muha tersenyum, kena disuaraakan, muntungnya kada begarak. Seakan suara hati. Jahat menyanyambati urang. Sahabat Nabi paling kasar tekstur bajunya, kain bajunya, tapi paling lembut hati. Akan datang satu zaman nang terbalik, jar Abdullah bin Mas'ud. Baju nang lembut, hati nang kasar. La ilaha illallah. Wa kana Abu Ubaidah radhiyallahu anhu yaqul, sahabat Nabi Abu Ubaidah berkata, "Rubba mubayyidin li thiyabihi mudannisin li dinihi." Terkadang ada orang yang memutihkan bajunya, membersihi bersih putih bajunya, tetapi inya sendiri dalam keadaan yang sama mengotori agamanya. Baju aja bersih, hati rigat gitu nah. La ilaha illallah. Artinya para sahabat tuh penampilan zahir, penampilan luar kada tapi banyak beurus. Kada tapi banyak cincong, yang penting bagian batin hati itu kaya apa? Iman dan takwa pada Allah Ta'ala. Ada kita wahini tulak ke acara kondangan, barasih baju, mahal, rapi setrikanya. Sampai ke kondangan, hati besesambat, walau kada diucap nih. Nih kenapa nih? Cateringnya pina masam sayurnya. Wow. Kenapa ini makanan urang disesambat, untung jua dimakani ikam. Melihat pasangan nang pina harmonis, menyambati, bah tu paling 5 tahun bakalahi kena. Baju ja rapi, hati pemburukan. Nah, itu nang ditagur oleh para sahabat itu. La ilaha illallah. Selanjutnya, adamu israfihim fil halal. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum adamu israfihim fil halal idza wajadu. Mereka para salafun saleh itu kada berlebihan. Arti kada berlebihan, kada sampai mubazir di dalam rejeki halal apabila mereka mendapatinya. Artinya kayak ini, kalau ada rejeki yang jelas halal, jalur rejeki yang jelas halal, gawian nang jelas halal, kada jua behimat buhannya manuguli, secukupnya haja. Nah, kayak itu gambarannya. Walau gawian tu jelas halalnya, kada jua mereka behimat manuguli sampai meninggalkan perkara-perkara nang wajib, salat dan semacamnya. Walau rejeki itu halal, kayak itu. Nah, berbicara tentang rejeki halal, para salafun saleh itu saking berhati-hatinya supaya ka awak ini masuk makanan minuman nang halal aja. Ada nang bahkan kada mau memakan makanan apapun yang pernah diolah atau disentuh tangan manusia. Han. Mengerti lah pian? Sebagian salaf itu saking menjaga parut awak ini dari makanan yang syubhat haram, harus nang pasti halal, mereka punya prinsip kada mau memakan makanan yang tersentuh tangan manusia lain. Kayak kita nih, nukar lamongan atau nasi padang dan semacamnya. Ini contoh. Walaupun kita menukar pakai duit halal, dan insya Allah nang ampun warung tu pun dapat bahan-bahan nang dimasak itu halal, tapi ada kemungkinan-kemungkinan unsur-unsur haram di dalam. Entah ketika nang memasak ini masuk waktu sembahyang, inya kada besumbahyangan. Kan sebagian salaf kada mau kayak itu. Memakan masakan seseorang nang inya kada sembahyang. Sebagian hati-hati, takutan. Itu akan merubah daging di awak nang tadinya semangat ibadah timbul lamah ibadah. Atau kena minyak masaknya itu menukar di tempat nang gawiannya syubhat, atau unsur-unsur lainnya nang sayur mayurnya kah menukar di tempat nang ada syubhat dan semacamnya. Selama ada olahan tangan orang lain, tetap ada potensi-potensi syubhatnya di dalam, sehingga kada mau sama sekali memakan nang pernah disentuh tangan manusia. Han, kayak itu saking hati-hatinya tuh. Kayak apa kita? Ah, limpat banar dah kita, kada kawa maumpati ngitu. Saking hati-hatinya kada hakun memakan makanan nang tersentuh tangan manusia, sampai-sampai mereka itu memakan puluhan tahun apa? Rarumputan pinggir sungai. Rumput aja dimakan. Kenapa? Itu jelas tumbuh sorangan, kadada tangan manusia menyentuh, dan itu halal dimakan. Supaya apa? Pasti halalnya. Han, hakun lah pian kaya kambing makan rumput? Salaf tuh ada nang kaya itu loh. Makanya di sini disebut, qala wa talaba rajulun al-halala fama safa lahu illa al-hashish alladhi ala hafatil anhar. فصار يأكل منه حتى اخضر جلده 30 سنة. Ada sebagian salaf itu mencoba mencari-cari makanan yang jelas 100% halal. Inya pikir-pikir, inya pikir-pikir, semua makanan itu ada potensi syubhatnya. Ada hal nang inya kada melihat langsung prosesnya. Lalu sebuting nang inya temui pasti halal. Apa? الحشيش, rarumputan, الذي على حافات الأنهار, nang ada di pinggir-pinggir sungai tadi. فصار يأكل منه حتى اخضر جلده 30 سنة. 30 tahun setelah itu memakan rumput haja sidin. Sampai meninggal dunia. Sampai disebut kulit sidin pun menghijau, pucat. Demi menghindari makanan nang ada unsur syubhatnya. Makan rumput seumur hidup. Kaya apa pian? Sanggup lah? Ulun kalau pribadi ulun kada sanggup ulun. Tapi inilah kelas mereka. Dan kita tahu diri kelas kita nih TK, kada ada apa-apanya dibanding mereka. La ilaha illallah. وكان سفيان الثوري رحمه الله. Ini penting, dengarkan. Imam Sufyan Ats-Tsauri diceritakan, إذا ذهب إلى وليمة, apabila sidin manulaki acara walimah, pengantinan dan semacamnya, jamuan makan, acara nikahan, Imam Sufyan Ats-Tsauri أخذ معه رغيفا, membawa roti sorang. Membawa roti, makanan sorang kalau hadir acara kondangan, perkawinan dan yang lain. يأكل منه, nang mana roti bawaan sidin, dari situ aja sidin makan. فإذا قال له صاحب الوليمة, apabila nang ampun acara itu betakun, هلا تأكل من خبزي يا سيدي, kanapa pian kada mau makan makanan kami, wahai tuanku, wahai guru, gitu. Apa jawaban sidin? إنك تدري خبزك من أين هو وأنا أدري خبزي من أين هو. Ikam tahu sumber roti ikam dari mana asalnya, aku pun tahu sumber rotiku nang kubawa ni dari mana asalnya. Sehingga aku lebih yakin apa nang kubawa, karena aku tahu ni dari mana aku peroleh. Kalau roti bubuhan ikam nang ikam sediakan di acara ni, aku kada tahu siapa nang maulah, nang tukang masaknya kaya apa, sembahyangnya bagus kada, imannya kaya apa. Ada rotiku, aku sorang nang maulah, aku tahu prosesnya. Jadi aku lebih yakin memakan ini, jar sidin. وأنا أدري خبزي من أين هو, dan aku tahu keadaan rotiku ni dari mana. فكل واحد يأكل مما يدري. Maka silahkan yang masing-masing tahu sumber makanannya memakan ampunnya masing-masing, jar sidin. Ah, sangguplah pian hadir acara pengantenan. Acara pengantenan misalnya di Gedung Sarabakawa, ada prasmanan. Pian menahan kada mau memakan sama sekali. Akhirnya pian membawa mie sorang, maungup. Bawa termos sorang. Ditakuni nang pun acara, kenapa pian tuh ada rendang, ada apa? Pian lebih tahu urusan makanan pian dari mana pian peroleh, ulun lebih tahu Indomie ulun, ulun nukar wadah Acil Enor. Duit sorang. Jadi ulun makan ini. Tasinggung urang. Nah, inilah sebagian besar harus pian paham. Alasan banyak tuan guru tu memilah-milih manulaki kondangan, saruan pengantinan. Mohon maaf, ada nang terkadang acara pengantinan dan semacamnya itu, catering tu behutang masih. Bahkan manunggak 2-3 bulan kada tebayari imbah acara. Nang itu dimakanakan ka jamaah, bukan jamaah, ka urang tamu-tamu datang. Kaya apa tanggung jawab mun urang timbul pangulir sembahyang subuh, pangulir urang baibadah ka majlis lagi, mamilih guring haja. Gara-gara tamakan makanan pian nang bermasalah. Nah, alasan itu para sebagian tuan guru tu koler manulaki kondangan. Kalau dilihat nang ampun acara ni kada apik urangnya, kada tulak. Amun tulak jua kada mau makan, alasan kanyang. Daripada berpengaruh ka awak. Itu nah. Belum lagi nang organ tunggal baacaraan maginnya. Maharap tuan guru datang, pelecehan pian maundang sidin. Sudah tahu baacaraan kena benyanyi-nyanyian, maundang tuan guru hadir. tolong tulakiakan lah supaya berkah pengantinan anak ulun. Kemana mandak akal ikam maundang tuan guru nang apik wara dalam baagama, ikam baacaranya kada hati-hati, lakian binian ikam gabung. Lebih baik jangan undang sidin, bahabar aja gitu nah. Mun pian guru ai kawa tulak, alhamdulillah. Mun kada kawa tulak, paham ai kami, doakan aja. Nasib. Mangarti nih tuh. Jangan tersinggung mun sidin kada tulak. Kita nang introspeksi. Nah, Imam Sufyan Tsauri tadi membawa roti surang. Ditakuni kenapa? Aku tahu sumber rotiku, pian tahu makanan ikam dari mana sumbernya. Ikam makan ampun ikam, aku makan ampunku. Cuma kalau wahini dipraktekkan kaya ini viral am. Sambati urang tuan guru. Padahal menjaga kaapikan dalam memakan. La ilaha illallah. Selanjutnya, wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum kathratul wasaya min ba'dihim li ba'din wa qabuluhum al mawa'idha wa syukruhum al wa'idha. Termasuk akhlaknya salafuna saleh, mereka banyak berwasiat satu sama lain. Arti berwasiat sini memberi nasihat satu sama lain. Wa qabuluhum al mawa'idha, dan mereka menerima setiap nasihat-nasihat. Wa syukruhum al wa'idha, dan mereka berterima kasih kepada nang menyampaikan nasihat. Satu sama lain antar sidin-sidin para salaf saling nasihat menasehati. Saikung minta patuah, dijawab. Kena sewaktu-waktu nang memberi petuah pulang dimintai petuah. Nah, ini maksudnya tabadul, saling menasehati. Dan mereka menerima nasihat orang lain, lapang dada ketika dipadahi. Bahkan syukruhum al-wa'idha, berterima kasih kepada orang nang memberi nasihat. Nah, ini nang bertolak belakang dengan keadaan zaman sekarang. Orang memberi nasihat, ini haram, jangan digawi, kada boleh, kada bagus. Ah, urus urusanmu sendiri. Wah. Sorga-sorga masing-masing. Kita kada sakubur. Wah, kasarnya. Kada sakubur. Kada usah murus aku. Orang memberi masukan, nasihat supaya ikam salamat. Malah jawabannya kasar. Jauh berterima kasih, terima kasih memberi nasihat. Mudahan ulun bisa mengamalkan. Kada. Urus masing-masing. Kubur kita kada sakubur. Masing-masing punya liang lahat. Wah, itu kasar banar nang itu. Ada salafun saleh menerima lapang ketika dipadahi. Walaupun jar ulama nasihat tersebut terulang kali. Terulang-ulang, kada sekali itu aja. Pernah sudah disampaikan itu, diterima. Sekalinya kada ingat rupanya nang memberi nasihat, diulangi pulang, mereka mendangari nasihat yang sama seakan itu pertama kali mendengar. Kada mengucapi, "Eh, sudah ikam memadahi itu." Kada di-stop pandiran tu. Tatap didangari dengan seksama, seakan tu pertama kali didangar. Han, kaytu salaf. Akhlaknya jua, supaya kada menyakiti perasaan lawan bicara. La ilaha illallah. Nah, di dalam Tanbihul Mughtarrin banyak dicontohkan nasihat salaf satu sama lain. Termasuk disebut, qala rajulun li Abdillah ibnil Mubarak. Suatu hari datang seorang lelaki lalu berucap pada Imam Abdullah ibnil Mubarak, "Ausini, wahai Imam, tolong beri nasihat, beri wasiat kepadaku." Apa nasihat dari Sayyidina Abdullah ibnil Mubarak? Faqala lahu, "Utruk fudulan nazar, tuwaffaq lil khusyu'." Ujar Abdullah ibnil Mubarak, jangan banyak balalihat dan jangan banyak menyaksikan hal nang kada penting. Tuwaffaq lil khusyu', maka ikam akan diberi taufik khusyuk dalam baibadah. Watruk fudulal kalam, tuwaffaq lil hikmah. Tinggalkan olehmu akan banyak bicara, maka engkau akan diberi taufik untuk mendapat hikmah atau kalimat-kalimat nang bijak. Watruk fudulat ta'am tuwaffaq lil ibadah. Tinggalkan olehmu jangan banyak bamamakan nang kada penting. Niscaya engkau diberi taufik untuk gemar baibadah. Watruk at-tajassusa ala uyubin nas tuwaffaq lil ittila ala uyubi nafsik. Dan tinggalkan olehmu memata-matai aib-aib manusia lainnya, maka engkau akan diberi taufik untuk maitihi aib-aib dirimu sendiri. Watruk al-khawda fi dzatillah tuwaqqa asyakka wan nifaq, atau tuqa asyakka wan nifaq. Dan tinggalkan olehmu memikirakan zat Allah Ta'ala, maka engkau akan terjaga dari keraguan dan kemunafikan. Han, ini wasiat atau nasihat nang luar biasa. Kita ni kan kadang dalam ibadah tu kada khusyuk, macam-macam. Lagi sembahyang pikiran ka sana kemari. Hanyar maangkat takbir, muntung membaca surat Fatihah, pikiran kita ke sana kemari, mikirakan Pertamax, antrian Pertalite, mikirakan bola, mikirakan film, mikirakan gosip, mikirakan sungai karuh, mikirakan unjunan, mikirakan lampu mati pulang isuk. Hilang kekhusyuan, muntung membaca Fatihah, baca surat, pikiran ke sana kemari. Ujar Abdullah bin Mubarak, kalau handak khusyuk, sebuting kuncinya. Utruk fudulan nadhar. Tinggalkan olehmu banyak menyaksikan hal-hal nang kada manfaat. Jangan kebanyakan menonton hal nang kada bermanfaat, nang sifatnya fudul, di luar kepentingan. Kebanyakan menyaksikan film A, film B, kebanyakan menyaksikan konten-konten TikTok, Instagram, scrolling, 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 scrolling. 2 jam kadang di tangan HP, scrolling pulang, ada pulang tatawa, tiba-tiba scrolling kisah menangis, scrolling pulang kisah cewek yang lagi menyamar, scrolling. Kebanyakan nonton kada manfaat kita nih. Lalu apa? Camuh pikiran kita. Terbawa-bawa saat sembahyang. Jangan kebanyakan nonton nang kada manfaat, maka ikam akan diberi khusyuk dalam ibadah di sini. Dan yang penting tadi, watruk at-tajassus ala uyubin nas. Tinggalkan olehmu memata-matai aib-aib orang lain. Handak tahu kisah kekurangan orang. Handak tahu kisah aib orang lain. Selalu memata-matai. Dilihati story urang itu tarus di medsosnya. Sampai ada blunder, dicari kesalahan. Tinggalkan, jar Abdullah bin Mubarak, jangan memata-matai aib orang lain. Apa nang akan ikam dapat? Tuwaffaq lil ittila ala uyubi nafsik. Ikam akan diberi taufik untuk lebih fokus memperhatikan dan mengetahui serta melihat aib-aib kekurangan dirimu sendiri. Kada usah menggaduhi aib urang, sorang karung dosa, nah kaya itu. Nah, ini salah satu contoh wasiat atau nasihat salafun soleh satu sama lainnya. Lalu selanjutnya, wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum annahum la yansahuna wa la yusuna illa man alimu minhu bil qara'ini qabulan nushi. Termasuk akhlaknya salafun saleh. Mereka kada mau menasehati, kada mau memberi wasiat kepada seseorang kecuali seseorang yang mereka ketahui dengan tanda-tanda tertentu inya pacang menerima nasihat tersebut. Salaf itu kada mau mamadahi, manasehati urang lain, kacuali dilihat dulu kira-kira menerima kada urang tu nasihat. Amun dilihat tanda-tandanya pacang menolak, kada mau mereka menasehati, kada mau memberi ceramah, kada mau mewasiati. Nah, ini penting nih. Nasihat itu harus tahu waktu dan tempat. Contoh nih, urang lagi mabuk bakumpulan, ada nang bepemainan, ada sebagian mabuk, malam-malam takumpulan pinggir jalan, bubuhan nang katuju mabuk dan semacamnya. Datang pian begamis ke situ, haram. Khamar haram. Mabuk haram, neraka. Kira-kira nang mabuk menerima kada? Pian pukuli buhannya. Kada kawa, itu kada pas. Amun situasi kondisi urang lagi mabuk, lagi asyik dengan maksiatnya, kada pas pian menyampaikan nasihat tegas di situ. Kada pacang diterima. Malah membawa mudarat, maulu-ulu lawan agama inya kena. Diulunya agama. Maraha kami neraka, guru ai. Asyik lagi melihat api benyala-nyalanya. Han, diulu-ulunya agama. Siapa nang salah? Yang menasehati kada tahu tempat. Nah, ini akhlak salaf, melihat urang tu kalau ada tanda-tanda pacang menolak nasihat, kada mau sidin memberi nasihat. Kada mau memberi masukan, papadahan. Kada mau nang memberi ketegasan. Tapi kalau dilihat urang tu memang pasrah, handak baik, kelihatan ada tanda-tanda, kesan-kesan inya ni handak taubat, hanyar diberi nasihat. Lalu nang mabuk-mabuk, nang asyik judi tadi, kada efektif pian menagur. Kawani. Jadi dikisahkan bahari para tuan guru di Banjar kita itu yang arif billah, yang paham dakwah tu kayapa pakai siasat. Urang-urang nang pemainan tadi, nang di pinggir timbuk bapamainan, mabuk yang lain. Sidin kawani, arti dikawani kaya ini. Sidin begamis, bekendaraan, handak pengajian, lewat. Bubuhan nang mabuk atau bulik pengajian, lewat lawan urang mabuk. "Assalamualaikum," sidin. "Waalaikumsalam," jar bubuhan mabuk. Lanjut. Kada nang haram, kada boleh. Dah. "Assalamualaikum," senyum. "Waalaikumsalam," jar bubuhan mabuk. Ini di tangan botol Bintang nih. Lanjut sidin. Isuk kena kaya itu pulang bulik pengajian. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar bubuhan nang mabuk. Takurihing guru. "Mudahan sehat buhan pian." "Inggih." Lah, isuk kaya itu pulang. Seminggu, 2 minggu kaya itu tarus, bubuhannya nang supan. "Mai, bagusnya guru tu lawan kita," jar. "Takurihing, assalamualaikum, kita dianggap kawan. Sekakali pang kita hadir pengajian sidin," jar. Tulakan akhirnya ke pengajian inya. Han, di pengajian kenanya taubah hatinya jadi baik. Nah, kaya itu siasat dakwah. Kaya itu jua salaf tu. Handak memberi nasihat ke urang lain, kada nang langsung urang lagi mabuk, "Haram, neraka ikam nih. Ampihan kada." Itu botol Malaga tu ka kapala pian kena tang. Amun sudah jelas urang tu pacang menolak nasihat, jangan dikarasi. Cari teknik lain, lakukan pendekatan. Nang kaya guru tadi tu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar mabuk. "Guru, nggih." Lewat gurunya. Isuk kaya itu pulang. "Waalaikum," jar guru. "Waalaikumsalam, guru." "Nggih," jar. Hibak nih, macam-macam kartu, apalah, duit. "Assalamualaikum," isuk pulang. "Waalaikumsalam." Sampai semingguan kaya itu. Bubuhan nang mabuk supan. "Mailah, kada membuang sidin lawan kita, dianggap kawan kita nih. Tulakan ai kita ke masjid sekakali," jar. Maraha baju partai. Sebagian baju partai, baju bola, hadir majelis, marah ha. Tapi melihat akhlak dan kesantunan guru tadi lalu tertarik. Nah, itu lebih masuk daripada nang haram. Langsung di muhanya diucapi haram, neraka ikam gitu. Nah, bukah orang. Dilihat orang tuh kira-kira menerima kada nasihat. Kalau kada menerima nasihat, jangan dikarasi. Cari cara lain, lakukan pendekatan. Kawani inya. Ramii inya. Bergaul lawan buhannya dulu. Sampai bubuhannya tuh sadar, mereka tuh kada ditinggal. Wah, sidin peduli lawan kita. Ayo kita umpatan lawan sidin. Sekali barang, banyak sekali harau nyanyat. Harau jadi panitia majelis. Mana kayak itu, sip. Nah, kayak itu tadi, salaf itu لا ينصحون ولا يوصون إلا من علموا منه بالقرائن قبول النصح. Mereka kada mau menasehati, kada mau memberi wasiat papadahan, kecuali seseorang nang mereka ketahui pacang menerima nasihat. Mereka ketahui melalui tanda-tanda. Kelihatan orang tu pasrah, handak bebebaik diri, hanyar diberi nasihat. Diberi dalil mendalil. Kalau kada menerima, kelihatan orang tu pacang menolak, lakukan pendekatan yang lain, cara-cara yang lain. Wallahu a'lam. Mudahan yang kita baca malam hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majelis ilmu. Mudah-mudahan apa yang kita dengar bermanfaat bagi kita seberataan dan menyamani kita di akhirat. Amin ya rabbal alamin.